Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yăt lĕ, ruă ruê ră anai kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang tơpơngư, lu anih tơpul mơkăn hăng tơlơi hơdip lŏn lŏn čar pô hmâo tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi truh kơ ană čar kơmar kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ta ƀu mơdơ̆ng ôh kơ tơlơi, ƀu pơkăn ôh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta pô. Yua anŭn yơh ră anai mơ̆ng anai pơ anăp tơnap hloh kơ đưm rơnŭk hlâo adih ră anai. Yua dah anai lĕ ta ƀuh ană čư̆ čan ta čar kơmar ta anŭn lĕ djăp čư̆ čan čroh noh abih prai Yuan mă. Laih dơ̆ng wơ̆t kyâo, wơ̆t čư̆ čan hă anai lĕ ta ƀuh ƀu hmâo sa mơta tơlơi dŏ hơdip ƀơi lŏn čar tơpơngư ta pô ôh. Yua anŭn yơh mơnuih ñu rai lĕ, rai lu, laih dơ̆ng lĕ kyâo pơtâo rai, lĕ čư̆ čan abih. Anŭn yơh tơlơi hơdip ană čar kơmar ta anai hiư̆m pă ta thâo hơdip. Anŭn yơh ră anai mơ̆ng anai pơ anăp hmâo mơnuih ană ƀuôn sang ta pô, pơngă dơ̆ng ta pô, laih dơ̆ng hăng tơpul Yuan, lĕ lŏm ta tơdah ta ƀu thâo kơdơ̆ng ôh, ƀu thâo kiă kriê ôh, ƀu thâo wai lăng ôh čroh noh lŏn čar ta pô. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu nao hăng tơlơi rŭng răng, nao hăng tơlơi rai tlưh lŏn ala met wa. Yua anŭn tơdah ƀă arăng pơdah rĭm hlâo kơ abih bang tar ƀar mơnuih ƀơi lŏn čar tơpơngư, ñit ñu hă anai lĕ rơma boh čar, rơma boh kwar čar lŏn ala. Hmâo tơlơi rơngă lŏn ala, lĕ rơngă kyâo pơtâo, lu yua dah mơ̆ng mơnuih prai. Mă mơ̆ng mơnuih prai anŭn met wa, ta ƀuh ră anai lĕ ngĭn ngot ia, laih dơ̆ng lŏm ta hăng tơlơi truh lŏn ala. Mơnuih ta ƀu thâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ôh. Yua kơ lĕ mơnuih ră anai lĕ ñu thâo kơ anai prai đôč, ñu ƀu thâo pơčik lĕ ôh. Tui ta ƀuh lŏn ala ta pô, čư̆ čan ta pô, kơnơ̆ng ană Jrai pê ta pô, ƀu hmâo ôh mơnuih mŭt tơma mơsĕ Yuan nao. Lŏn ala ta tŭ hrŏng đôč, kyâo pơtâo ta tŭ lu. Samơ̆ truh Yuan mŭt tơma hiư̆m pă kơ ta ƀuh. Mă mơ̆ng 96, 97, 98, hiư̆m pă Yuan nao. Mrô mơ̆ng blung hlâo ñu nao ih ƀuh. Ñu nao mă kyâo đôč. Hlâo kơ anŭn Yuan, ƀu 54 ñu iâu Yuan 54 anŭn kơ ñu nao, ñu nao kơnơ̆ng ñu sĭ mlĕ. Kiăng ñu sĭ mlĕ hiư̆m pă, ƀing anŭn ñu mơ̆ng ngă kyâo, mơ̆ng ngă hma ñu hmâo ôh, ƀing anŭn lĕ ñu nao kơ tơlơi sĭ mlĕ hơdip kơ ană ƀuôn sang ta čem pĕt ñu đôč. Samơ̆ truh Yuan miền Bắc ñu trŭn nao pơ ta hiư̆m pă ta ƀuh. 96, 97, 98 anai hiư̆m pă, ñu nao mă kyâo. Ñu mă kyâo ñu mŭt tơma mơ̆ng glai kơmrŏng prŏng lu tăm ñu kual ñu lĕ kiểm lâm. Yua dah ană Jrai pê ta đưm đă ră hlâo ƀing ñu tăm čĭ ƀing ñu ƀu djơ̆ kiểm lâm ôh, ñu lĕ kiểm lâm mơ̆n. Ñu nao ngă hră mơ̆ng ủy ban, ƀôdah ngă hră mơ̆ng tỉnh mơ̆ng huyện tỉnh ñu anai ñu lĕ mă kyâo ƀĭt. Ih ƀuh, kyâo ñu ƀal ƀal abih yơh. Anŭn anai kyâo măt 30, măt 40, măt 50, tăm čĭ măt 80. Prŏng prŏng kyâo. Ñu nao gah čư̆ abih, ñu nao mă trơi, trơi pơčưh, trơi pơčưh. Ih ƀuh yơh, gah tui gah čư̆ rơmih, gah tui čư̆ kañ, lu čư̆ mơkŏn ană ƀuôn sang, đa ñu hmâo mă, kơnơ̆ng ñu trơi pơčưh, trơi pơčưh anŭn đôč. Đôč yơh. Anŭn anŭn dŭm kyâo đưm, ñu pla kơ lĕ hmâo dơ̆ng mơ̆, ƀu hmâo dơ̆ng tah. Yua anŭn hă anai lĕ tơnap anai, ană ƀuôn sang, Dêga ta pô, kơ tơlơi tơlơi lăn, tơlơi hơdip ră anai. Anŭn ră anai ñu kơ brơi tuh kiểm lâm ñu lĕ bảo vệ rừng. Anŭn ră anai ƀing bảo vệ rừng, bảo vệ rừng tăm yơh, ñu čong glai, ñu prai kyâo. Hă anai ƀu hmâo, hă anai bảo vệ rừng tơ hmâo, bảo vệ glai tač dơ̆ng ră anai. Ñu mă ană ƀuôn sang ta ngă hma, đa hma gơ̆ đa. Dŭm pluh thŭn laih, dŭm pluh thŭn laih, dŭm ngă, dŭm ơi rơnŭk, ơi yă kơ tŭ mơ̆n anŭn. Ñu thu hồi hĭ, ñu mă ñu čăm ƀing đăp phak, lĕ glai ñu glai bảo hộ ñu lĕ. Glai arăng kiă kriê. Pơ glai kiă kriê lĕ tơmŏk kyâo, hiư̆m pă lĕ. Pơ ană ƀuôn sang gơ̆ tơlơi hơdip ta anăm ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ñu gŏ tui. Dŭm lŏn sang ta kiăng lăn ñu blơi mă abih, laih tơ ñu thậm chí ñu blơi đa hmâo blơi đa. Blơi ñu pŏk anh kênh kơ yơh, ñu mă hma pơdai ană ƀuôn sang Dêga ta. Pơ ană ƀuôn sang Dêga ƀu thâo phui ƀơ̆ng hiư̆m pă. Đĭ nao pơčư̆ ƀrư̆ tơ ƀrư̆ tơ. Nao pơčư̆ nao ngă hma lĕ lĕ. Glai ñu, ñu wê, djơ̆ mơ̆. Yua anŭn mơi brơi hmâo video, ih lăng ƀiă kơ tơlơi arăng cảnh báo kơ Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi truh. Yua kơ ñu prai lŏn ala. Nam kết luận, tỉnh Đắk Lắk từ năm 2017 đến năm 2020 có hơn 27.000 hecta rừng tự nhiên bị suy giảm. Truyền thông nhà nước loan ngày 19 tháng 3 cho biết, vì thực trạng đó, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh này đã kiểm điểm bảy đơn vị chủ rừng là Vườn Quốc gia, Ban Quản lý rừng đặc dụng, Phòng hộ và Trung tâm Bảo tồn voi, Cứu hộ động vật và Quản lý bảo vệ rừng, 10 tập thể và 90 cá nhân thuộc Chi cục Ủy ban Nhân dân tỉnh tiến hành kiểm điểm các tổ chức, cá nhân liên quan tại các sở kế hoạch đầu tư. 10 tập thể và 90 cá nhân thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh. Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn còn xác định và đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh. Ih lăng tơ anai. Ƀuh yơh. Hiư̆m pă kyâo anai ană ƀôn sang hă mă ƀôdah kơnuk kơna. Anŭn anai brơi ih sem lăng pơñen ană ƀôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ mă tơ anai ôh mĕt wa. Yua anŭn yơh kyâo anai lĕ abih bang bruă kyâo anai ƀing Yuan sel kơnuk kơna Yuan ñu kiểm lâm ñu tui mă kyâo mơsĕ anai. Ană čơrê pê ta kơnơ̆ng ta djă jông rơbŏk ta nao trôm, ta nao trĕ lĕ ta čơ mơ̆ng dêh rơmô ta, ƀôdah dêh kông nông ta. Nao pia, nao ngă sang, ngă kơmeh sang ta, đa wơ̆t ngă ba sang mơnŭ ta, đa ngă war bui, tơm anŭn ta ngă tơlơi hơdip ta, war rơmô. Bui Yuan, ih ƀuh yơh, ñu trơi tơ anai, samơ̆ ñu tuh lĕ ană ƀôn sang Đêga ta pô, prai kyâo. Anŭn jơlĕ. Hiư̆m pă ta lăng găl mơ̆, mơsĕ anai, ih ƀuh lĕ kyâo ñu prai tơ anai. Dêh kơmăt tăm anai čơ, dêh kri kri tăm anai. Nơm pơkiăng, lĕ trơi djăp djang tăm mơ̆ng čư̆ kơmrŏng, tlê tăn tăm hiư̆m pă. Prai. Ră anai ta kyâo abih laih, kơ̆t ñu ngă dơ̆ng. Ñu pư̆ čroh noh. Pư̆ čroh noh kơ̆t ñu tưm ñu iâu điện sĭ čar arăng dơ̆ng. Anŭn anai čroh noh ră anai abih laih kơ̆t ñu pia anai, ñu pia điện năng lượng mặt trời dơ̆ng yơh. Ñu pia, ñu pơtăng đa djơ̆ lŏn ala ană ƀôn sang ta, ñu thu mă abih ñu lŏn kơ nhà nước, ƀu djơ̆ lŏn ala ƀôn sang Đêga ta pô ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi anai, ta mơak mơ̆ hă. Tơlơi hơdip Yuan ñu hơdip hăng ta, lĕ ngă kơ ta tơ anai. Anŭn ta ƀuh lu tơlơi, anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ană ƀôn sang Đêga ta ƀu thâo pơhlư̆ ôh. Ană ƀôn sang ta Đêga ta ƀu hmâo tơlơi gum gôp, ƀu hmâo tơlơi pơlir ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp ta či djai đôč yơh. Kơ abih bang hơdră, ră anai Yuan tơ ngă. Ih ƀuh Yuan, ñu mă ană ƀôn sang ta, Đêga ta čong glai, ngă hma pơ kơ ñu. Tơ čong glai kiăng anai hiư̆m pă, ñu lĕ hma ñu. Laih tơ gah anih kring Đa Kơ, ih ƀuh laih, glai kơmrŏng prong, prong tăm ñu, yua rừng bảo hộ. Ñu ƀu ngă ôh ñu. Hiư̆m pă ñu gơ̆, ñu brơi ană ƀôn sang, ñu thuê ană ƀôn sang ta, ñu lĕ čơ̆. Ih čong yơh. Lăm 10 héc, ih čong abih glai anŭn lĕ, 1 héc kâo jao kơ ih. Ñu pô anŭn lĕ jing kiểm lâm. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ tơdah arăng, djơ̆ arăng nao, pơtrang găp ñu nao lăng mơ̆ng trung ương, trŭn. Tơdah arăng hmâo mă hiư̆m pă. Ñu lĕ ƀu djơ̆ ñu ôh čong, ană Jrai čong ngă hma ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơdah arăng hmâo mă anŭn, tơdah arăng ƀu hmâo mă hiư̆m, ană Jrai ta čong abih 10 héc anŭn lĕ jing 1 héc. Ñu brơi kơ ană Jrai ta brơi ta 10 héc anŭn kơ ñu. 9 héc kơ ñu. 9 héc kơ ñu anŭn hiư̆m pă, tơ ih ngă sui thŭn. Ƀôdah tơm blan ih ngă mơnŭn, 1 thŭn ƀôdah 2 thŭn. Ñu mă klĕ yơh lŏn ñu. Yua kơ či ƀai lŏn ñu, ñu yơh. Ñu yơh mơ̆ng bìa đỏ ñu čih anŭn laih. Lŏn ñu 10 héc lĕ khŏm djăp 10 héc mơ̆n. Tơ anŭn yơh ană ƀôn sang ta ră anai ta tlut hlung kơ ñu ta hŏk mơai tăm yơh ta ƀu hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê. Ta hmư̆ kơ tơlơi ñu mơdah, kơ tơlơi hiăp kơ ta tơlơi ƀuh ta anŭn hmâo prăk ôh. Ta čong glai anŭn arăng hmâo mă ñu yua ñu kiểm lâm. Ta čong tơ 10 héc anŭn 1 héc kơ ta 9 héc kơ ñu ta mơak tơlơi. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai lu kơ tơlơi rơngot ană ƀôn sang Đêga ta, ka ƀu thâo pơñen ôh mơneč Yuan kơ hơdră. Tui ih ƀuh laih rup ƀơi kyâo anai ih ƀuh hiư̆m pă. Kiểm lâm ñu mă. Samơ̆ lĕ tơdah arăng tơña kơ ñu, ñu nao quốc tế dih ñu lĕ người dân bản địa yơh. Người Thượng, dân tộc thiểu số ñu lĕ kơ ta. Čong glai anai prai kyâo anai, ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng. Tiến hành kiểm điểm các tổ chức, cá nhân liên quan tại các sở kế hoạch đầu tư, sở tài chính, sở tài nguyên môi trường, ủy ban nhân dân cấp huyện, các đơn vị chủ rừng không trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Theo nhận định của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, những nguyên nhân khiến rừng tự nhiên bị suy giảm là chuyển mục đích sử dụng rừng theo quy định. Anŭn ih ƀuh ta kơ rơdêh ta anai, ană ƀôn, ƀing ñu Yuan ñu čơ lĕ, pơkiăng lĕ. Ñu hmâo mă ôh. Yua hơget ană Jrai bê ta pơkiăng mă mơ̆ng rơdêh tơ̆ng wang, ƀôdah rơdêh rơmô, kyâo đơ̆ pơtih đơ̆ păl lĕ ñu mă. Ih ƀuh. Tui anai yơh, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ôh mĕt wa ƀôn sang. Anŭn anai ta hmâo pơhiăp pơdŏng đĭ kơ tơlơi tui anai, lĕ abih bang bruă ta brơi, anih quốc tế lăng kơ tơlơi phiăn ñu hơdip hăng ta hiư̆m pă. Ană Jrai bê ta kơnơ̆ng ta ngă hma, ƀôdah ta čong hăng čung rơbŏk đôč. Pơ Yuan ñu ngă hma ñu djă anih dêh čŏk, djă dêh guai. Lăm ta 1 thŭn ta ngă lĕ sa hrơi ñu čŏk đôč. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn pă, hiư̆m pă lĕ ană Jrai bê ta hma hŏ ñu lĕ. Yua ñu mơ̆ng miền Bắc tơ đôč, ñu tui mă prăk kơnuk kơna ñu pô. Tui sĭ kyâo, tui prai pơtâo, lŏm ta ñu tui ngă. Ñu hmâo prăk ih ƀuh laih, ñu hmâo prăk, ñu brơi djă anŏ kơ lŏk anŭn ñu trơi kyâo, lĕ ñu thuê rơdêh mơ̆n, ñu sĭ kyâo tơm nghìn héc, ñu mă pơbih, ñu sĭ pơbih yơh. Hăk lah kơ nhà nước, hăk lah kơ ñu. Tơ anŭn mơčeh Yuan, ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ñu nao ngă hăng ta anŭn djru kơ ană ƀôn sang, Đêga ta ngă sang. Ngă jơlan ngă anai dih. Ôh, ta ñu ngă jơlan lĕ, ñu ngă jơlan kiăng tơtih ñu ta čơ kiăng mơsĕ anai ih ƀuh laih. Tui anŭn mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă mơnit dơ̆ng. Kơ tơlơi ñu kiăng kyâo anai. Định, cháy rừng, phá rừng, diện tích chỉnh sửa dữ liệu, diện tích rừng nghèo kiệt giảm, trữ lượng rừng không còn đủ tiêu chí là rừng. Song song đó, theo Thanh tra Chính phủ, nguyên nhân suy giảm rừng còn do vướng mắc về cơ chế, chưa đủ nguồn lực đầu tư cho công tác bảo vệ. Yua anŭn abih bang bruă, ta ƀuh laih tơlơi mơneč Yuan ñu ngă hơdră mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta kơsem lăng. Anŭn ta thâo đối phó tơ ñu abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta. Tơdah ñu mă rơdêh tơ ih, čơ kyâo đơ pơtih ƀôdah đơ păl, ih hiăp tơ ñu, brơi ñu thâo klă, yua hơget ƀing ih đối xử mơ̆ng hơmơi ƀơi tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ôh. Laih dơ̆ng kyâo pơtâo ƀing ih pơkiăng, mơ̆ng čư̆ čan, laih mơ̆ng kyâo đu, kyâo teh prong prong pơkiăng, yua hơget mơi nao čơ mă đơ pơtih đơ păl đơ ƀing ih lĕ mơi phă rưng. Yua hơget mơi ngă hmua ih lĕ mơi ngă phă rưng. Dah mơi ih phă rưng, yua mă mơi nao pơkiăng kyâo krin krin mơ̆ng čư̆ dlai kơmnong dih. Ƀing ih yơh phă rưng. Ră anai lŏn ala mơi dŏ ngă hmua, hmua, tơlơi dŏ đơ̆ng tơlơi phui ƀơ̆ng đôč hiư̆m pă ih rai prŏng tơlơi hơdip kơ mơi. Yua anŭn anai, ƀing ih khŏm hmâo pran jua pơhiăp đĭ ayŏng ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih, mĕt wa ƀôn sang hăng tơlơi ruă ruê. Biă mă lu kơ mơi kiăng pơdah, samơ̆ tơlơi ră anai mơi mơčah biă mông đôč kơ tơlơi jĭt lĕ anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.